Wel, bore da Angharad, dyma ni yn Lanloft a Diwet yma yn Llambed. Ac ar fora di llun y 12 o Ebrill, sef y diwrnod cyntaf. Dych chi fel siop wrth gwrs yn gallu agor eich drysa. Felly, mae wedi bod yn 12 mis anodd yn dydi. Chi'n meddwl, beth yw'r heriau dych chi wedi gwynebu dros y 12 mis diwetha? Just cael siop dros nos a dim lot o'r rhybydd a fel unrhyw un arall yn bersonol. Sioc i'r system a newid ffordd o fyw a ar ochr proffesiynol wedyn, gorfod meddwl sut a gynta a ydy cwsmer dal angen dillad. Yr wythnos gynta wnaethon ni cael ni yn gofyn i hunain. O'n i pobl moyn i rhoi pethau ar cyfryngau cymdeithasol gan bod ni... O'n i ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd o ran sicrwydd oedd yn heriol fyny. A wedyn, ar ôl gwbl o wythnosau, wnaethon ni sylwi bod pobl angen pethau, hyn o bod bach o pick-me-up. A felly, yr her nesaf oedd sut i mynd ati i gallu ddangos dillad yn ffordd diogel i ni fel staff a hefyd sut o'n i'n mynd ati falle i mynd y pethau adre i werthu a drwy pwy sianel i weld gwerthfa. So, o'n i'n eitha ffodus bod yn ei cyfryngau cymdeithasol. So ie, dyna'r heriau dwi'n credu. Felly, chi'n meddwl, chi wedi gofod ymdopi ac addasu lot dros y flwyddyn diwetha. Yma ffordd, ydych chi'n meddwl bod chi wedi gallu gwneud hynny? Chi wedi cyfeirio trei yn barod, wrth gwrs? Ie. Cyfryngau cymdeithasol. Na gyd ni wedi bod yn siarad wedi yw Facebook, Instagram. A mor gyntaf wnaethon ni cael, ni'n eitha ffodus bod gyda ni dilynwyr a o rhan cwsmeriad, cwsmer lleol o rhan, dim jyst lleol yn y ffordd geographical, ond hefyd pobl oedd yn loyal iawn i ni achos bod ni wedi gwneud pop-up shops o cwsmeriad ni lan yn y Gogledd, cwsmeriad lawr yn Gaerdydd, ond ni'n gwybod bod y dilynwyr na gyda ni. Felly, jyst eithon ni ati i rhoi pethau ar Facebook. A be wnaethon ni dysgu oedd y ffaith bod y cwsmeriad tu allan y Llambed actually cael fwy o siawns i gweld fwy o'r casgliadau achos o'n i'n gorfod mynd i'r ymdrech i rhoi pob dim ar Facebook. So, falle oedd yn gwneud fwy o chwarae teg i bawb. So, Facebook a Instagram a falle fwy o fideos, falle ni wedi ar y dechrau falle rhoi ffocws ar lluniau a statuses ond fel falle fi'n cael ei pobl yn gwelisio siarad y pobl, so eithon ni ati i wneud fideos. Oedd yna un pwynt pan wnaethon ni mewn i'r fire break. Dath 20 o boxes mewn i'r siop a so dros nos bydd rhaid ni wneud trwy cyfres o fideos ar Facebook o What's in the Box. So bob bore o'n i'n agor fel sort of advent calendar a nath hwnna helpu. So just meddwl tym bach tu allan y box. Na, ardderchog, lot o syniadau da yma a dangos hefyd mor hyblyg ydych chi wedi bod yma yn Lanloft ac wrth gwrs efo Janice i lawr yn diwet wrth gwrs, ynde? Ond wedyn, wrth i ni ddod â'n sgwrs i ben, be ydych chi'n meddwl ydych chi wedi dysgu fwyaf yn ystod y 12 mis diwethaf o ran y busnes a hefyd allan yn bersonol? Bod beth bynnag sy'n plano, falle bod ddim yn bwysig anyway achos gallu rhywbeth fel hyn digwydd. Fi'n credu mae hwnna ar lefel personol a o rhan busnes. A ni wedi dysgu bod ni cwsmeriad real loyal dyn ni. Hyn o beth sydd wedi digwydd oedd pobl yn mynd mas o ffordd i cefnogi ni. O'n nhw'n gwneud siŵr bod nhw'n prynu t-shirt fach neu rhywbeth bach. So, fi'n credu bod ni'n mynd nôl i normal. Jyst canolbwyntio ni siŵr bod y ffocws ar y cwsmer a so wneud siŵr bod y sianel yn hyn o bod ni yn y siop, bod ni dal yn cael ymlaen y cyfryngau cymdeithasol achos mae rhaid i newid gyda amserol hefyd. Wel, diolch yn fawr iawn i ti Angharad am amser bore yma ar fora prysur yma yn Lanloft wrth i chi ailagor ac ei ddymuno'n dda iawn i chi ar ran pawb yna ni yn darllenwyr clonc efo'r busnes a dymuniad agorau i chi. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch.